السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yangu djana mfumontsi, na leo mfumombili, ufanya mahadisi ya Mwali. Yatsanganisa janibu ndraru, ya handani urongolwa ROC, Rassemblement de l'Opposition des Comores, ya pvili urongolwa UM, Opposition Unie de Mwali, ya raru le COMRED, Convergence des Mouvements pour la République et l'État de Droit. Rona na harumwa mahadisi yarifurahisha halisi. Mana leo rashindi waswili harumwa mwelewano na mwafikiano harumwa za leo na zo zodja kongwa beti. Ya handani ndo ukamba rona na pvanu, haudja utsaha djeri risherehi idati ya mwaha 25 wa i accord cadre de Fomboni. Ritsanganya pvanu ridja pvono, mba ilazimu ndrongoo rifanye. Mana maha yasalia, kula ramotsa rifanye kopara tambu, wadi mwa isirikali. Mwaha unu, ritsaha ripve djirma ngina. Ritsanganye na wananyatru, wontsi pia, ora vumbwa pvao. Risherehi siku iyo, mana iyo siku mashuhuri, iyo siku watrilwa wasinya ya accord cadre ya Fomboni, Komori. Na ya accord cadre iyo, idja ipvingi constitution, yatowa nukutwa ndraru zilio muhimu, mafundo mararu. Fundo la handani nde ukamba nde tournante entre les îles, fundo la pvili nde large autonomie des îles, fundo la raru nde équilibre des pouvoirs. Donc, zo ndraru, zo nde zaka zatsongesa wafanya alternance ntsa ndraru, zapvira ha usalama, Ansa Ngazidja fanya maha yahe, ne Ndzuwani fanya maha yahe, nda Mwali adja fanya maha yahe. Wakati zindrongoo zikosa dje ziregee, dja vungia mushkili, harumwa i retour ya i pouvoir ya Tanzania en 2016, nyangu pvapvo. Ndrongoo zingi ya taabu, mana dja constitution dja badiliwa, kapvwasina vice-président, autonomie des îles ifutrwa, na i équilibre des pouvoirs ifutrwa, mana kapvwasi apvasa ndrongoo pia zitsanganiswa ngezi mwono mwa Azali ne famille yahe. Pvapvo leo iwora za mara ya parana pvanu, dja rono mba ilazimu ri hambiane kweli, arudungane ha kweli, aruwaniliye ndrongoo zo ziregee, ile ndrongoo yorongwa mba retour à l'ordre constitutionnel. Iyo nde fikira muhimu, fidi ya lawa harumwa lo mwonano wa leo, rudungane leo, rudungane meso, rudungane mana bada meso, hata ndrongoo zo zimkinishihe, inshallah, nasi ngiro minu pvaso fanyishiha tsi hale kamwe wapvendze. Pvapvo haizo, ridja rifanya katiba, ridja rimsome nilo pvanu, lionesao mtsanganyiso wa fikira hatru, onesao na sifa like rizi, tsawo rizitiye ndziani, na umia Mungu ndrongoo zo zifanyishihe ha usalama, puisque taabu, regee harumwa usalama waka hale. Iyo nde makuswada ya mahadisi rafanya leo. Unyangu udjana ta leo, ratsanganyisa zifikira, ratsanganyisa zinia, zo tsanganyisa na jitihadi, hata ndrongoo zo ziwaswili. Salama salama. Compléter mbapvi izo pvakao Abubakar ale uyazitekeleza. Ha fursa ya ukaya maha minane au maha mfukare, rangu 2017, hata ridjeri waswili 2024, tsi zaka udjiri, ho wakati pvokao, usiku unu ukahandza usherehiwa. Tsidjwandza nishilize wa Komori ya ukaya harumwa mwaha, randza ridjo harumwa sherehe yinu, rizilwa l'aéroport ya Hahaya, ya avion yanulewa, utsaha Tsaha rirenge vedeti, ridungwa mbio Shindini, ridja harumwa mwaha ridja hunu, ribaliliwa e salle. Izo zontsi pia rizienshi harumwa ema mfukare ya rangu 2017 hata ridje riwaswili 2024. Nesheleze wadjau ya ukaya le 17 février, pvokao sherehi ha daraja, au usiku ha daraja wahe masiwa pia ya suluhu ya twaifa. Sha pvanu pvadjau pvaka usiku pvokao, be ngwa uka usherehilwa kisiwa, sha ukana événement, wakana le 3 août, yahe débarquement Ndzuwani. Azali hashindi, haziya événement iyo. Sha pvo yaka haka handza yaziye ye événement yahe le 17, itsiparo vumbulwa. Tentative yaka uzifanya zo pia ndo ka le suala la usiku wa 17 février litsikaye. Bali hata ngamwesheleo ya uka ngapvo usiku rambilwa ya uka iyo kayitsi harumwa programme ya daula ya uka pvado sherehilwa 17 février. Eba nge he shwabaha isho lazima rirenge shwabaha shinu bona dja pvandeho. Hawakala waho wananyasi watoka kwatsi pvanu. Hauka ngamdjuao ukaya hawandu mbi. Walo Ndzuwani wakahandza warenge funvu. Na wendji walo Ngazidja wakahandza warenge funvu. Sha hawa kedja waruhusu, rangu e bahari, rangu e hawa. Nirenge fursa inu nipvoshele marahaba wananyasi wa opposition kamili he le suala Mwali. He fikira ya upvadzima wayihundra ya uzingara e date yahe le 17 février rangu pvala hata pvala. Niwapvoshele marahaba wadjau he hikima wayihundra. Hauka si retsanganyiha si tsonda isimu. Mouvement fulani, mouvement kadha, parti kadha, wo wahundre hikima wakaza isimu yambwao mouvement du 17 février. Yo hikima kuu. Hauka tsi zamba pvanu harumwa mkontsi ya uka hikima wananyasi wa Mwali waifanya, ngamdjo subutu nizambe sur les antennes, Union Africaine kwadje hundra. Wako wakati Azali yatawala, ye Union Africaine watsaha waka uplier bagage. Riwonana ne bureau yaka wakati iyo, riwambiya uka ewe, pvanu e bambo kedjoha, no waplier bagage. Haufikiri ya ukaya izo wafanya, ngazidjo tsongeza intsi ike harumwa amani. Ngamonao ya ukaya hama nde hali zahambwa, e mishindzi yontsi pia yaka harumwa entsi inu itsambaliya. Leo, eka pvabaki isimu ya ukaya ngapvo magouverneur, sha yo magogo. Eka leo habaki na isimu ya ukaya ngwambo ngapvo tournante, sha kapvatsu yamini, wala kapvatsu djuwa ukaya, kapvatsu djuwa ukaya, kapvatsi ndru shilo pvo hari. Epvo ngapvo le 17 février. Harumwa wakati unu, libaki usiku na isimu, pvatsina mbendru pvo hari. Yo nde mana nandzo nambe uka karitsu amini ya ukaya le 17 février 2025, 2026, ilazimu isherehilwa na Azali. Walazimu washerehi, ndo watukufu wa Mwali, wakao, wo ndo madhwamana, wo ndo wandru warwaya embwana inu rangu pvala hata pvala. Wadjuwa we mana haki. Romba Mwenyezi Mungu kapvadje wakati ya accord cadre de Fomboni itrilwa ndziani, hama nde hali pvoko harumwa wakati, riwahiri wono mfano we hali. Ngamdjuao wa Komori ya uka tsika gouverneur, sha enge tsika djo waliyo, tsidjo katsire djo msirini tsido so. Ukano mso hafu wa sadi mpita. Shimana naka gouverneur, nsubutu tsamba tsika gouverneur, tsika na baadhwi ya zamani. Izo leo, yaka Mwali, kabla ya ululo pvanu, ngudjuo ya ukaya, kadjakana dhwamana za gouverneur. Zambwa pvanu ya ukaya, wakati ndo uwo, ema vice-président watolwa. Eni yabaki, kadjabaki na dhwamana. Apvo nge kwezi watukufu. Tsikandza nambe ukaya embwana yinu, wendji ngwao harumwa embwana yinu rangu 2016 hata leo. Sha embwana yinu, ha wakati ibaki harumwa le suala Ngazidja, ha windji. Ha mbwana zafanyishiha harumwa baadhwi ya ndrongoo, ravoti na ndrongoo kadha. Leo Mnyezi Mungu hadjaanlia embwana ngeritsanganyao sontsi pia, oharumwa emasiwa pia. Yo nde mana ndjofanya appel mahususu harumwa wanama waheze forces de l'opposition kamili walo harumwa entsi. Ro walo Ngazidja, ro walo Ndzuwani. Rielewe ya ukaya ko wadzima wadjoshinda wawane mbwana yinu wawotshe. E ulo Ndzuwani yatsidjihadaye, ya uke utsubulwa ya rongowa Ndzuwani, wende djukabulwa ya hima wane, izo ndrabo. Eka kudjembisiwa ne ulo Mwali, waumbisiwa ne ulo Ngazidja kuna ushinda. Si ulo Ngazidja mda maha minane. Haini mndru hafanya zo yashinda. He kiasi yahatru. Ha fikira, ha ndrazi, ha upvewa, ha uswahibu, sha zontsi pia, rika ulwamba, e wananyasi kwatsu djusa za itswa, leo wadjuse zitswa. Epvo nge tsikandza nambe uka idjo wakati, ya uka sontsi pia ritsanganyihe, riamini ya ukaya endziya yinu, ya ho mtsanganyiho pvadzima, no wananyasi walio harumwa le suala Mwali, wananyasi walio harumwa le suala za Ngazidja, rikubaliane ukaya idjo wakati, ya hombia Azali ukaya, omondo tsi nda unu, nge ladhimu uziye, ha ukaya entsi, ngandzo yenshi harumwa amani. Kwezi watukufu, kabla ya uziya ndo hamba ukaya, ngaromba Mnyezi Mungu ukaya, sontsi pia hodjuha mana. Sha ridjuhe na fikira ndzima, karina udjo kubali fikira, zidjo hudja mau, zitsambaze yentsi yahatru, zambwa pvanu ya uka, eka yentsi yinu yendo redjei harumwa mvurano, kona ukadjo wakaya, hako waka udja na suluhu. Sha eka indo dja na mvurano, ngo mvurano wa une fois pour toutes, ya ukaya, apvo ntsi tsambalia, ajami. Iyo nde mana ramba ukaya, ngarombao Mungu ukaya sontsi pia. Ro wananyasi walo pvondze, heze forces zilo pvondze zontsi pia. Rasi rilo hundani, rikubali ya ukaya, eka idja wakati ya mndru tire leçon, eka idja wakati ya mndru tire bilan, ngaridhwani uka embwana yinu, ribaliya harumwa muda maha minane, ridja leo, Mnyezi Mungu hadjaaliya, ho pvadzima wahatru, no wananyasi walo harumwa le suala Mwali, nizidiwo wapvoshela marahaba, ho pvadzima wahao. Haini namna waliyo, ritsanganyihe pvadzima, riumbise, ledjiwa lishemeza ya ukaya, dingo si nge ladhimuo, enkodo inika za kifu, Mnyezi Mungu hadjaaliye, riredjei harumwa amani, e tournante ya Ndzuwani idje, e tournante ya Mwali idje, hama nde hali yavumbulwa, oharumwa e accord ya Fomboni, ya maha mitsanu, maha mitsanu, ya gouverneur, udjokane ze dhwamana zahahe, udjokane le siwa, udjokane ze hutumu zahahe, maha mitsanu ya ukaya, eni wandru, washinde wahundre furswa ya urume ntsi yinu, hama nde hali rakanizo, pvaka amani, pvaka mwelewano, pvaka upvadzima, tsi leo radja ridjibwa nao, tsi leo radja rashilwa fikira, e Mngazidja yade Mndzuwani, e Mndzuwani yade Mmwali, e Mmwali yade Mndzuwani, iyo ngamdhwani ukaya, iyo fikira idjo dungana na Azali horoha, na ingudjo roha haraka eka Mungu hapvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Résolution de Fomboni Mwali sur la situation politique et institutionnelle de l'Union des Comores. Nous, acteurs politiques de l'opposition, l'opposition unie de Mwali, OUM, le Rassemblement de l'opposition comorienne, ROC, la Convergence des mouvements pour la République et l'État de droit, COMRED, réunis à Fomboni, île de Mwali, samedi 24 janvier 2026, adoptons conjointement la présente résolution. Préambule. Considérant le rôle historique de l'île de Mwali et de la ville de Fomboni comme terre de dialogue, de modération et de recherche du consensus national. Considérant que l'accord-cadre de Fomboni-Mwali du 17 février 2001 constitue le socle fondateur de la stabilité politique et institutionnelle, de l'unité nationale et de la coexistence pacifique entre les îles de l'Union des Comores. Considérant que cet accord, fruit de sacrifices politiques majeurs, avait mis fin à des décennies de crises institutionnelles récurrentes et consacrer les principes de consensus, d'équilibre institutionnel, de rotation du pouvoir présidentiel et de gouvernance partagée. Constatant avec gravité que le pouvoir en place, dirigé par le colonel Azali Assoumani, Bwana Hergé, a méthodiquement vidé de sa substance l'esprit et la lettre de cet accord par des révisions constitutionnelles unilatérales, des pratiques de dictature et une confiscation progressive de la souveraineté populaire. Considérant que le pouvoir en place gouverne en dehors de toute légitimité démocratique par la peur des armes, les emprisonnements arbitraires et la personnalisation extrême du pouvoir. Considérant que la soi-disant assise nationale de réconciliation, annoncée pour le 17 février 2026, n'est ni souveraine, ni inclusive, ni crédible. C'est une manipulation grossière de l'opinion, une opération de blanchiment politique d'un régime autoritaire en quête de légitimité. Les partis et mouvements politiques signataires décident et déclarent ce qui suit. Article 1er. Le rejet du soi-disant assise de réconciliation nationale. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution rejettent formellement la prétendue assise de réconciliation nationale prônée par le pouvoir de fait à Fomboni Mwali le 17 février 2026, pour manipuler encore la Constitution et pour renforcer la dictature en place. C'est aussi une manœuvre visant à noyer les revendications de l'opposition comorienne, la transition démocratique et le rétablissement de l'ordre constitutionnel de 2001. Article 2. La légitimité de l'accord de Fomboni. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution réaffirment solennellement que l'accord-cadre de Fomboni Mwali du 17 février 2001 demeure la meilleure référence légale, politique, morale et historique fondamentale pour réconcilier les îles autonomes, avoir des institutions fortes à la place des hommes forts. Toute remise en cause de l'ordre constitutionnel de 2001 sera considérée comme illégitime, inopérante et dangereuse pour la cohésion nationale. Article 3. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution décident de s'associer pleinement à l'organisation et à la célébration commune de la commémoration du 17 février 2001 à Fomboni Mwali, date anniversaire de l'accord-cadre de réconciliation nationale, en hommage aux artisans de la paix et du compromis national consenti par le peuple comorien avec le soutien actif de la communauté internationale. Cette commémoration se veut un acte de résistance politique pacifique dans la mémoire collective et la réaffirmation de la souveraineté populaire. Article 4. Appel au peuple comorien. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution lancent un appel solennel aux partis et mouvements politiques non signataires de cette résolution, au peuple comorien, à la société civile, aux jeunes, aux femmes, à la diaspora et aux forces vives de la nation, afin de s'approprier l'héritage de Fomboni Mwali comme une valeur de patrimoine national. Il les exhorte à s'engager dans une mobilisation civique pacifique, disciplinée et déterminée, tout en refusant toute participation aux mascarades politiques organisées par le régime de fait pour qu'il défende la gouvernance décentralisée au profit de l'autonomie renforcée des îles. Article 5. Appel à la communauté internationale. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution appellent l'Union africaine, les Nations unies, l'Union européenne, la Commission de l'océan Indien, l'Organisation internationale de la francophonie, la Ligue des États arabes, la SADC et l'ensemble des partenaires financiers et techniques de l'Union des Comores à ne pas cautionner des processus politiques factices et exclusifs du pouvoir de fait. Il les invite à soutenir le respect de l'accord de Fomboni de 2001 et à accompagner de manière effective le peuple comorien vers une transition démocratique, apaisée et inclusive. Article 6. Hommage au mouvement du 17 février. Les partis et mouvements politiques signataires de la présente résolution rendent un hommage particulier et portent une mention spéciale au M17 d'avoir su préserver cette date historique malgré les obstacles érigés par le pouvoir de fait au cours de ces dernières années. Fait à Fomboni, Mwali, Union des Comores, le samedi 24 janvier 2026, pour le Humu, docteur Hassan Ali Abdoulaziz, pour le Rock, Ahmed Mohamed alias Ben, pour le Comrade, Oukacha Mohamed Liarif.